Don't try me. I'll just beat you up. Zaplatil som ti za MySpace. I go beat you. You beat me? Yes. You beat me? You are an idiot. Call police, idiot. Stupid. I'll destroy your teeth. Hey, destroy me. Idiot. This is how you people make criminal business. Next time. Oklamal si ma o peniaze. Zaplatil som za MySpace, zobral si ma iba tam. Problem. You people. Ty zmrť, ja som si zaplatil tam MySpace, ma odrbal o peniaze. Problem you people make. Slováci, čo máš proti Slovákom? Problem you people make. Povedal si, že ma udrieš, tak ma udri ma. Tak ma udri. Next time I don't take you. Ja som zaplatil tam MySpace, zobral si mi iba sem, tak mi vrať peniaze do prdele. Čo take you photo? Si ma prestaň kamerovať, prosím ťa, dobre? Urob si fotku. Odrbavač, zmrt. Problem. Aha, jasné, problém. Gratulujem ti. Odrbal si ma, zaplatil som tam aj späť, si ma odrbal o peniaze. Ja som kriminál, ty si ma odrbal o peniaze, ja som kriminál? Nie máš objednať. Kurva, ja som ti zaplatil tam aj späť, zobral si mi iba sem.